Chụp ảnh thi đậu. Muab ko taw tsoo na. Lub hauv npuv, tsis yuav ntau ko xwb. Me me ho tuaj pab. Mus muab tus txob tsuas na, kuv nyob hlo los tsuas thiab na, kuv nyob hlo. Kawm lam mej koom, kawm txais kawg koj mus tom koj na, tsib kawg na, tsis txais os. Kev lawm. Xab hom hauj yawm kev lawm. Thab tau qab ntse na. Muab tso twg? Tim no los tim no daav los. Muab tso tim, muab tso koj thaj. Ua cas hu tus uas dawb dawb caug tus ib leeg ke mov mas. Tus tuaj tsawg na. Me tuaj tsawg seb tuaj. Me li twg, me twg noj tsawg, tshuav ib rab tsawg tod. Ua, tsis yuav tod, poob pem lub. Tau mus ntsev dua, tau mus ntsev dua, tau mus ntsev dua na. Tuaj zoo nkaus tes, tau mus ntsev dua. Ntsev tso no. Koj qoov li. Qoov tsis sai. Kuv tau tau seb qoov, koj lam lus xwb. Ib puas tau ntej.